Live hi ga share u chi. Nong share ta. Ni le ta. Lungdon, lungkham a ei vengpa. Vangtan, themlou ma le ngong. Ei heisan kit, na dei gol ei jingsa kit. Jen golin. Pathen in damna pha te eipeuva. Jan ta hun bel kha le han. Tuni, chakong te maicham semna te ho hi. Lolhing louna mapa nati. Atam jon pauchapna het diuva tahsan uma. Pathen in jan hung te hon kicholdanna va. Mi tamtah te ho, khovel vang hi. Thina lungngaina te ho, um jing ma, i khosung te ho ngaito lai in. Lalpan eiveng ding u, damna pha te ho eipeuva. Ka thom te gilouva, lungngai te umlouva, da te mun te gilouva. Hun pha eipetu Pa Pathen kiang masang kipa thu va bol u. Ka ngaito in, nung le le. Kum 2011 chun, Pastor Lungset hi 20 a chun, Pastor Jama hi, kana lungset. Tuni, Pastor pa ten kamu a. Jeh chu hoi ka gel kit. Maicham semna kati hi. Ahin Pathen lolhinna eipeh u. Tukum kum 2011 te ho. Kum 2020 ta. 21 te ho chun kalunggel nasatah in. Ita khat le na. Ka u Hailalsangpi toh Goulenpi toh dai a kache kho ka u ni. Ajeh chu Lalpan malsomna eipeh te ho. Cha le nao te ho. Numei lam hi lou, pasal lam hi lou. Pathen a kimudoh sangsang u. Ka ngaito lai in kei a ding. Keini nupa hat lou ma ding le. Lalpan malsom eipeh te ho. Kap lou thei kahi poi. Diamond chun ka pao chama. Ni thi lou. Anu dan dan. Ngaito le. Keini anu apa te. Hat lou le basan ni ko ka ma hamo. Jing ma le ka te ho ta. Ni ho le. Te lai in ka kha anu ma. Lalpan, khosung te ho, speaker te ho, insol pi nga ka san, Pathen lam hedoh in, pasal lam te leng an tun, aneo pen pa leng an, amaho a konin, hung kisem thak doh ma, insung ten ma eipui jo. Pathen loupina hi ama hi thu i sang a. Pathen kiang kipa thu ka va gen kit a. Insung damna te ho eipe uva. Nu le cha te ho damna eipe uva. Mo te ho damna eipe uva. Chule keini nupa damna eipe uva. Hiti chun, tukum kum 2011 le kum thah 12 hi. Tunu Sangkimleng in Singapore a um ding. Ama le jao hon lang kati. Phana ka va gen sep a. Alim dan ti ho, kipah dan ti ho, ka va gen sep. Khosung nop dan, revival ti dan ti ho, ka va gen sep a. Ka lungthim ana, ei phong jing kha, ei phong kham la jing a. Hijeh chun, mipi te le Pathen kiang ka gen doh lou le chu, ni khat khat le ka lung hin aum sek jing. Ti khan ka lung hin kiphong kham jing. Hijeh chun ka va gen doh ahi. Tuni maicham loupi tah mai te ho. I nei na va le, Lani vel, ai vel hin te ho. Ganhing lampang insung mite te ho va hin. Pachal chanchin thu te ho ka gen seh uva. Ale pachal leng a. Um lou lai tah i ti le. Um lou lai tah hi lou in, um lai tah hi lou. Hijeh chun leng Pathen kiang kipa thu ka va gen kit na. Pachal te, ka te hung tung nge la. Ka kipa, ka kiang kipa thu ka va gen. Chule, ka hen lang, ganhing kalval, ahilou le, neo le chah, von te ho, alu them, val them, thing them kalval, la chom chom um a. Kiju koi kam thei poi. Tichun kalval le chi thei le kam poi. Nga kalval le ka bol thei poi. Hile leng an, Pathen in khutdol hi la ei koi. Ka neo mama thei leng an, Pathen hatna jal. Pathen kiang kipa thu ka va gen kit ahi. Mi toh ka bang jou poi. Mi khu ava va na leng an. Tichun kalval na jat chom chom bol lai in leng an mi toh kiha het mo. Kiju khan hi ko le ka het poi va. Mit jo gol gol ka kilamkai ahi. Ahin houbung te, chihna te ho, phatna te ho, jal in upa te, youth lam a lamkai te, khanglai lam a lamkai te, tuitum lam a lamkai, nupi papi te ho ahin. Aphatna jal u hin hiti hin, ka kipu lei lei thei u. Ahin le Pathen malsomna ka dong u. Houin kai lam hin leng an. Alam ding ho kichu tho jeng, atung vak ding kichu tho jeng, kei anunung pen pen ka va jao ka seh a. Anunung lam ka va seh a. Amaho vang le Pathen vang eipeh nau ti hi. Mipi le Pathen hetna ka phon u hi. Ka sa pu ka phon ahi. Tuni hin kipah um tah le ka sa. Hichun Pathen lolhinna eipeh uva. Neo le chah ho hi thil jat chom chom ahi. Ji maicham te ho, thupi tah i man khom te ho hi, nu le pa, cha le nao, tu le cha te ho, gol le pai te ho. Natung cheh in ka kipah thu ka va gen nom le ka va gen ahi. Tah le naopang te jan tah le sa ho kha ka deisah a. Tuni boiler pakhat beh deisah pi ti di he ka ti. Amaho ka le hung em. Le hung lo bai lang sa ti mu, hung ti mo le. Ting tha na ni phat pi na ni. Phat tu mi program mi ta. Program a ti lo. Tun lo ya ti. Ting tun lo ya. Tun lo ya ti. Lo, lo ni. Ha? Ma. Kei phat gen tu, kei thu gen tu, ji cheng, cheng pi hin tin, i gen ki lam le Lalpa i ngai le hin la. Chunga chu din sa in tu. Chunga chu din sa in tu. Gam le go chungchang ho le ang. Ahung sak, ahung sak na sak ahung la. Ahung la ke, ye la khan. Ka lungthim a khoi a, ye kha la sak ti, sak le, le. Kin kei phat ti kai sa, ka ma la. tiu. Leng Christa thisan lon chun van kotkha ahong. Hi leiset mi ihi poi, van lengsa ihi. Pakai thina le thokitna itahsan le, lolo ding jate ihiu leng thakit jeh in. Hallelujah, van ihiu ve. Van kho le tui leng vaihompi ding ihiu ve. Hi leiset genthei a hin kholjin bou ihi. Itosot chonna mun ding van gam nom ahi. Gam pha hoi Khosung maicham report khatna, eiho le diary neiten kijih lut hitin, haosa ten le kijih lut, kouchom ten le jih lut thei dingin ikichil u ahi. Maicham hi igen gol in 2019 kum in ala kimang pan a, khosung vaichaina noiyin. Ahin, kouchom in naopang te a dinga abik a maicham hi kum sin in ala kisempi a, Jesu Youth Day, Youth Club te toh kisai in. Hiti chun 1993, 94, 95 lam pat in, Youth Day ihung man pat kum a kipat in, hiti chun tang louhel in, hiti chun naopang lam te a dinga maicham sempina hi ala kinei jing ahi ti chu ka phondoh nom kit hihen la. Tuni hin kipa um tah mai in, i khosung haosa ten 2019 a pat in, gan thisan suhel a maicham, kho maicham loupi tah mai a, inei igou te choikhom in, tolkhom in, choikhom in, hiti chun kipa um tah mai in eila sempeh tauva, tuni hi ali vei channa ahi. Tunin le haosapun bong kilom tah mai, gan thisan suh in maicham eisempeh a, jeh hi kipa thu agen nom tampi kium ding ahi, insun tin amo. Tunin ken hung gen ing katin. I haosapu jal a hiti go a maicham loupi tah mai eisempeh nau chunga hin, a khosung mipite ho jousen ka kipah ui ti hi tunin haosapun eihetpeh leu chun ti hi ka vak tahlang hihen la. Chule tuni hin maicham hi keima insung malchet a maicham eikisempeh hi ti hi geldoh thak in. Tuni hin inei khamkham, inei khamkham hilouvin, ikiphalna khamkham mo, maicham 10, 20 cha le le, hiti chun lam hin maicham in hung koi hitin, idam theina ding, tin, tukum sung lam ijotna dingin, vangphatna ichan theina dingin, hiti chun mang hitin, kithopina kati pen khat le ajat chu, maicham chu jat chom hi mo, hiti chun alheh khen ji them hitin, jeh chu chomcha hun ka vak lak ahi. Tuhin maicham lunglut hitin, la pakhat dan a isak u kha, O Lalpa na maljolna go ti la kha sa, Pastor pan la khat atel nom a, jeh chu ama la tel khat sa hitiuvin. Jeh chu isak sung un, ko tabang maicham ala to, ahai, ala to nailou um le le, va to jel in. Mo, chule Next committee lam a pat a maicham mat thil to ding pen kha le, to tauvin. Mo, kipa um e, ahung tung ta, kipa um a. Tuhin mipi. Chairman. Zila hi sak jing jing sa. I labu a number 28 na kahi. Jani tak ka kikopnauva. Tholom dona kahung sah u chu ma, ka Pathen Lhagao in jela mang in eipol a. Anung lama te khan le pha lam. Hoi, hoi pa bul thei lou jong. Mai tui ta ti, le thoi ji vin. Je hi i sak jing che tu en level tamtak kisa. Hun sim thang ka i sak mauvin. Pathen in eihepina loupi hi, migilou hing tah lou mal eijol jing sek. Gitlouna ngaithem in lungmonna eipe. Gitlou jouse jou dingin eipui thei hi. Tui jousen ka gitlou sil theng thei poi. Gan tamtak thisan in eitan thei ding poi. Lal Jesu thisan i kithoinau ahi. Gitlou jouse na louvin eidam thei. I gitlou jouseu na lou eidamna hi. Khovel tanpa kianga kumkho loupina, lei le van mi jousen pechet hitiuve. Aman eidam jikin ka kipah hi. Kumkho in mitin in choi chet hitiu. Tuhin chanchinpha kipah kum atung tai, niva khoi asuk tai, ama imu tau. Gamtin apat namtin hung khom in tinu, van lal hi choi hoi in kipah ma ma nau ti hi, lemchang in, U Chairman in, la hung gen ahile, hung gen lou ahile leisak ding u ka lungthim a jan ita ka pan a, Lalpan eihoupi nai jikin, ka hung tel ahi, hung pan tau. Sa thei ding na. Gitlou jouse jou dingin eipui thei hi. Gitlou jouse jou dingin eipui thei hi. Tui jouse ka gitlou asil theng thei poi. Gan tamtak thisan in eitan thei ding poi. Lal Jesu thisan i kithoinau ahi. Gitlou jouse na louvin eidam thei. Khovel tanpa kianga kumkho loupina. Lei le van mi jousen pachet hitiuve. Aman eidam jikin ka kipah. Kumkho in mitin in choi chet hite. Tuhin chanchinpha kipah kum atung tai. Niva khoi asuk tai, amai mu tau. Ama imu khom in tin u. Vanlal hi choihoi in kipah mama na. Mipi in sa thim bek lou ho. Sa kha bek lou. Jei sak thim diu e, akisa sa. Jeh la phuhtu na gen hi, Pathen hepina loupina, migilou hin tah lou, malei jo. I phatna jeh diu le kei le in hung ding pha pong katin. Mo, i hao pu le insung mi le simang te ho, upa te ho le u felna le phatna jeh le chu, tuni hi atung pha di le ki um lou hi. Lalpa Jesun, ama Pathen chapa gitlouna neilou pa kha, maicham thillat dingin le thempu lalpen a pangin kum 2000 ding che ta, Calvary a ahepina jeh a tuni jeh hun mu jeh in aloupi a, sathem lou le hen le hun jil hitin u, sathem hitiuvin sol, sathem le itam tauva, solfa toh kithu ahi. Aloupi dan a la sa jom jom dingin le kahung che le e. Tuni hun hi kinep phak kei louvin dan a ingaithah tah gol in, jani khan upate ho committee na in an phone u. Ahitah a chun i pastor, ala potdoh masa, Pastor Jama hi mission field lam a mapan in kikithu in, aumna lam lam a hin le, eihun chil jel in, akingaina lou kikile le pastor jouse hi, ama gol tuh a kakipolpi hi umlou ahi. Hijeh a chun, a quarter a nutsi ma ngei a kipak thu vagen ding tu jingkah a hi matah a che ding a, lung kala gel ahi. Ahinla upaten ahung gen u ahile, pastor in einusi ta, pastor thak la hung lou, ahung ti u ahile kangaikhok mama a. Chule jeh tang hi Pathen maljolna lunjangna tang, nangho jal a le Pathen jal a lhagao lam maljolna kahung don jelna tang ahi jeh in, nangho mai hung mu le nangho toh Pathen vak khom ile kathanom a. Kaloipa hi, kakithil vak ahi, khoilam a chu ta. Thanga. Hung nai o. Nang le introduce kei bol ding kha hi. Tui lei pek pek u le kadon tam thim tauva, vabut thak le. Ava kichol jeh hin tin, D Thanga Thanglet le tin ajih sek a, Dongthang le kati uva. Ama hi Chongkhojou. Atulsuk ahi, apa hi, MR in. Ala pension a, pension ma deu min eibisan a. Ama hi le lekha them masa, MA jou masa, hile le panna kihol lak lou lai tah a um kha in, Brighter Academy, Chekon a kum 30 val hel sem a, ama subject ahile naupang hon gold medal te hung mu a, Pathen loupina choisang jou, lekha them tak ahi, sepna hung chol ahin, tukum lui a pat a khan kipana dan a hin Pathen maljolna gari thak ma le hung nei le, tihin alang alang in apoimo mo nan kakiton u, kipak tak in kava khe dai le tunin le gari hung potdoh in, ama jal a tah a hi, kimuto thei jeh un kalungdamna thu kava phong kit hin tin. Kipak um ding chu, jeh maicham hung kipatna kha, Pathen lhagao nasepna mong mong ahi akichetna chu, khanglai, Youth Club, nidang lai a chu keiho loite rol til lai kha, Youth Club iti le Youth Club kha tu achom a, anop nop sa jeng, anop nop gen ding, anop tak u le le kham chi chi thei ding hile kilom a, poina um a. Chule, Christian khanglai pol iti ta le chom deu um hile kilom in akikoi a. Ahin jeh tah a, Leilon sungtun khua khanglai nungak tangval te hon Jesu la nei jeh u, jeh maicham poimona Pathen lhagao in la keng u thu agen, la hun pat u. Hung che tou jel a, haosapu le a insung mite le semang te ho, chule kochuam puitu te ho, lungkikou tak a je gol a Pathen maljolna i don te ho toh, kum seh a kipah thugen a ama kianga leng a kigol tak a vak kilatna la nei u hi, jetobang bol ka tuh khang masak pen e kei a din. Tuni hi jetobang ka hung matna khomaicham hi ani veina tileng, kum lui a khan December tha khan ka bial lui Tuinuphai a haosapu na man le 17 kum a tam a ka pat ahi. Khu kho chok thak e, khu lui thim le le. Bial optu ka hi lai khan ahile December 12 kha Synod khompi toh kituak jeng jeng kimang thei louvin, tukum lui khan la hung mat ding hi na ti ka va mang a, nom takin ama ahile chu, a mi le tom thim u a khonak lam tak a tangsang tak a gammang a hin, hun matna ding mun nom deu khat a um a, je tak a chun sun hun an ngol a pauchap in ka va mang u, nitah lam in an nek khomna veng lam a ka nei kit u. Dak khat hi nai diu loi mo. Je chan ti le um dek pu. Pathen in ka lungsung a koi poimo ka sak sak e tak hi. Nang u jal a, amasa lam kha chu thu khat le, tukum lui a upa pa Lamlin loi le, nungak ho, nupi ho, nu doi nu loi. An ngol a ani 10 tel la hung pauchap u khan ka hinna hi suhal in tin. June tha lai tak a en a ka hung ahile, ka lung a dam mama je tang. Songtun tang a Lalpa maljolna, Lal a don hung long let ken le ka hung don kit kha. Kipah thugen chim lon je jou a pan a khan tukum September ni 1 ni a pan a khan Pathen in thu eipe pe hi jingkal tak hi le ka tho mat le ka hung thotdok ma vak a, ka tho gei deu le gei deu in, a chang kijom a study le ahi pu. Pathen thu hi thu hing le thilhithei hina dungjui in, khenkhat chu ka tho nung a Bible chang a vak phe dai le pina le a um a. Hite ho chu ka hung taklang jel a, khenkhat in chu ala sim jel in le tin u, group chom chom in, ala sim nai lou lou moi le le, a group umna deu mai le, je in kei hinna le a chom mama a. Je chu, je tak a thagau maljolna loupi tak la don u hung long let kei le, je chu long son jel ding a, Lalpan ka lungsung a koi, tuni teng in chol louvin, a chi a dan a ka ni chairman in, Pathen jangaina jeh le nangho eipaochappina jal in pension nung hat lou nung kei jeng le le tukum a hin Delhi a, tukum sung va sem ding a hin eipe phot u. Pathen in phasak le kum kit le kium thei. Pension ho kha chu i thasang da mun un eikou doh hung jeng ding kha kin. Abangma i gen thei le aum poi. Ka ngaito ahile, i hat lou nunga khopi penpen a va che ding chu huphulna len tak le ka nei a, thanopna len tak le ka nei a. Ajeh chu, maicham thu kiman thum a kai neocha i paochapna le hetna ding hun gen nalai ka o. A hop koi mo upa ho. Haosapun le phai le sakpi nan la mo. Ajeh chu, nang u kho le bel hi ka kisonpi ta mama Pathen jal in. Mi gamdang a, an ngol a ni 10 tel paochap ho chanchin kihe kha. Kei le ni 10 sep, phatak cha hung mang jou Lalpan eipui a. Tu hi chu, ni khat ni ni an ngol hi bangma le ka ngai tapoi. Anop dan chu. Je lampang hi gen di leng le ka gen nom e atam a. Ahin, nahon le lei le het jing u hi ka kinem. Ken le jingkah seh ni le, mat lam a hin biakin a paochapna hin ka hung het sek a. Chule an ngol a gun a paochapna khenkhat ten le ka hung het sek a. Nahon lei le he jing in la tiuvin. Adih dih in, ei inkon sung hi i et ahile, ei tak tang hi ahile, ei pung min Tunin sesun yen ta le Vaiphei pao tho mo. Umna je bi lai le ko chom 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 le um bet lou in mo. Amen ahin um thei. Ka va chena ding hi, hiche thi dun Delhi a um um mo nau te ho. Delhi a um um mo. A um e tu hi je ta ka hin. Ai la number ho le lei pe ku ngai in tin. Ati la ka Delhi Vaiphei Christian Fellowship tina la pan u. Hung che to a. Chomkhat jouvin EOC ko chom hung kiphut doh a. Hichun tua Presbyterian umnau insung pumpi ho kigol deuva kal i choi theina ding doina khan. Hichun nunung pen ahi ta. Chule Delhi tang teng a va tung thei a, sepna poimo va nei thei ta te kha chu IQ sang deu ta mo. A hetnau le, a doidan u le hung sang deu ta e. Ei, hatlou nung, pastor laka le a mol pen le hatlou pen in, je laka na va sep ding kha. Ka lungthim a lin tah a Pathen in a koi le hetpi diu chu. Tunin, pao khat hi ngal, i gin le khat hi ngal, a chom chom a te pan jing jing kha chu, thagau nasepna phatak ahina deu ti keiman ngaitona ka nei a. Thupil bung 16 chang 7 na ka en ahile, kon le ahin dan a, miten ahin dan a, Pathen a suklungdam tak le, a melmate toh le a kichamsak sek ti mo. I melma le hilou, i pao kibatpi sopi. Tunin ka gen kit nop khat chu. Ei sung ka ti tak ahile. A Vaiphei pao tho chau le hilouvin, nonna ga cheng a pao ke to tun le, Thadou la hi thanom jo chu la i sak u le nom i sa jo mo. A tam jo le Thadou pao hi vang nalai u. Thadou pao kha le i pao ahi, Vaiphei pao kha le i pao. Vaiphei pao kha insung pao ahi. Mo. Insung pao te hoi le poimo dungjuiyin ngai kho hitiu ka ti sek kha. Program ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯝꯃꯤꯀꯣ, ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ Tuin phone choi le, ta khenkhat in mamun la tiuvin ningkum bul lama. Tu center a, nikhat hung mang, unaunu Christine ni kha hi. Mak deu takin, pauchamna le del jui diuvin, zia taka hung jo khan March tha bul lam teng kha. Chom chom a mimal le kou chom a. Tihin, pauchap jel in Pathen in kot ahon honna khan na sem in ka kithu u. Atun suk kit nung a tui Lunglei a um ahi. Phone hon bol a. Oya, nang le lockdown, keu le lockdown a pot thei la kium lou. Phone mangcha hin pauchap khomna nei hitiu ati. Jan dak 8 le dak 9 kal hi mi tamlou cha kha pauchapna ka hon mang u. Tihin, aman agen kha, ava ngaithat te lou mu le hejing in la tin u. Pathen thu hi ahing a thil ahi thei a. Chemsao him tu sang him jo ahi. Atil in thu um a, zia thu chu Pathen toh um a, zia thu chu Pathen ahi ti kha adinpi ahi. Damlou te ho a dinga damna bukim, thagau lama hinglou te a dinga le hinna bukim, zia thu in hi pon jel di Pathen eipeh ahi ti bang ahun, ahun a gen ding Lalpan ape. Chuti chun, jan lang pauchap khomnau le sun hun ong a counseling aneina hin, thagau damlou damna nei u, taksa damlou ten damna nei u. Mi ahung pun jel phat in, dotnom kipakna gen ding ahung tam a, sun dak 1 apat dak 2, dak 2 in ka chai ka mai mai pu. Dak 2 le kim dak 3 chan bang a. Ahi chang a um a. Zia dak 1 a chu pang man di dim tin phone. Dan ahi kipa kum takin lemchan ka gen got le louvin. Pauchapnan del jui jing i tin u. Kou chom bi khi. Jesu nei a Jesu thumang te a dinga hin nam a le buaina di um pu. Kou chom a le buaina di um pu. Lalpa doidan bol chau kai buaina hi. Ye anom ka sa mama ama toh. Ka kimuto nung u ka hinna suthak khat le hi. Hika chun jan lam dak 7 le dak 8 kal hi Google Meet in, mail te ho le, on the way le mu thei in akimang a. Tujan le nang Delhi lam a che ding la hi ahile, thu la gen malam ngai in ati, nitah hi le dak 7 a kikhopna hi thugenna, Google Meet pen hi pang ding kahi, pauchapna in, amin ding le Pathen in eipe kahi ti, God's Blessing Prayer Team, tin. Alunglut Meitei pao hete jouse kha ipang thei jing o. Haosa pu chapa pa, Haopu te nupa ni le, ka lak lak le. Ati le ka kihou le. Haopu jong me. Ama toh le kimuto lou, phone in ka kihou hou. Alunglut sesu ka vem, amau nupa ngon kitou del a ta vem, mipi la kaino ha pan mang pu a. Tuni pan a hi chu amau le lung agel thak diu chu pha din ka ngaito. Aloinu jong lou e mo. Tin, apoimo mo, tun le namtin chitin, Ukhrul lam a pan ahung pang, Chandel lam a pan ahung pang, Tamenglong lam ahung pang, Delhi, chet hi chu kahepoi, Chandigarh, Kolkata, Assam, Arunachal vel, mun chom chom a kingai kho kha telephone a houlim in mo. Pathen thu genna khan, damlou te ho, hatlou te ho, hat jel in, ati la khan, Ninga ni Thursday le, Pathen ni jan ni jan kim dak 12 hi an ngol a pauchapna ka mang u. Ahile lou nasem te ho kha hung tam phat un haksa sau. Phat chun tuhin Pathen, kigin ni jan in hapta khat a ni vei jel bol kha, tuhin kigin ni jan bep in ka bol u. Atamjo hi Pathen ni jingkal toh ka sunjom sek a. Nom hi ka sa ma a. Hijeh a chun, jeh hi, alunglut lou mo hile, i upa pa Lamlen in le anei a, adang dang adoi lou mo hile, tua Haopun le anei a, chule batai ma papa u khat kha. Jaima. Chun lam mo. Chun lam. Ama khan le anei a. Hile le, jeh a min la taima uva. Hun la nei tam po ka kipana khat chu. Taima tah a nasem lai jeh un maljolnan le ahun jui a. Ahun jouse la pan man lou ahile le kal lak kal lak in tu ka gen chu sun hun dak 1 le dak 2, jan dak 7 le dak 8 kal. Sun a chu telephone a mi pakhat in panga jel jel iti conference call kicall thei a. Google Meet ahile chu abang khat ka en i kihon angai a, en i et jing e apaina khat a um a. Ahijeh in net a hoilou tah a chu boi se hi. Ti chu, ka vak gen mat ngal ahile. Hichan chu ka vak gen thei hin tin, dan a ka gen jom lou kha Delhi a i houtu len, poimo chet un khom lak a. Lalpan, dan a haosapu nan gen kha kei le ka lungthim a len pen ahi. Tuni maicham u le u le nao kilungset a. Lalpa thu manga pumkhat hina diu kha. Jeh chu, tu le Delhi a ka chepi ding chu ahi. Lalpan jena hi phatah a semdoh dinga eiumpi na dingin, athai pe ding le eipanpi ding chu jeh hung sese haosapu le semang te le upa te ho le mipi jouse te ho hi. An ngol a la pauchap tah u le le, inkon a la pauchap u le le, biakin a le, le hung hetpi jing ding un, thachil kom a le hung kai. Chule achaina dinga thu makai ka vak gen nop kit chu. Thagau nasepna a hat ahile Satan nasep le hat ahi. I hetmil lou hel diu chu. Satan hi that ding le suse ding le chokboi ding a kisa jou jing ahi. Pathen chapa Jesu ama ngei le them ngam pa kha. Tuni eiu kiang a them ngam jing ahi ti hetmil lou diu ahi. Hijeh a chun, upa lam te ho hita hen lang, haosa semang te ho hita hen lang, mipi te ho le. Satan matchak, hoi tak mai ka mu chu. Lungoi lou, lungnat. Jeh hi Satan matchak pha mai. U le nao kal a le, chule nupa kal jeng a hin le, thuman lou cha khan ei vak cho lungnat ngei ngei le mo. Ei cho lungnat ahile, lungna koma thu i gen khan mi thin kha, meichang sang hat joi ti ahi ti. Hijeh a chun, tunai a khan, ka vangpha mama a. Pastor a sol kit dinga ka um a hin, chop le chil takin, Pastor Semlai te kha Residence Pastor Care and Counseling, December tha khan office a ka va che ahile, spoon la pan ngei ngei le tisak le kisa lou. Ka tupa pa ji nei, program mang hung ge ka thun dong kha. He sei bei ni tak khan ka hung thei po jeh chu program mang kai jeh ke. Ati phat in ken le chop le chil in kan del to a. I pastor pa gal kom khan nupi ho le upa ho khenkhat la la um u, hun topna kha ka hung um a ka lung a dam mama a. A jing a pan a khan ka va pang a. Hei hi counseling hi i hausapu le a tek thin ta na chu mamo jing. I hausapi le mamo jing. I bo a neo pen a pat a lin pen chan ahi mo. Pastor te le kimamo jing. Pathen thu dungjui a ka bil lama ka gen, je tak khu le kon vai than kit khat chu thum a kai a, o, he chu thu an tang e, o, i tep te diu. Pastor pa hi bukim lou kahi. Tule ahung thak di pa hi tangval fel tak, Pu Lungpau Tusonson ahi tai. Khuplallem, Pastor Khuplallem hi tangval fel tak ahi. Council nop chu nungah ho kha pastor nu dinga la pauchap leu chun pha da. Pastor tangval fel fel hung kha. Tukum a malam ahilou ahile le kum top lama pastor pa ji ding leilon bela ti kha hung um le mo. Kati po pa te ho. Ajeh chu, zia chanchinpha nasepna loupi nidang a kha pastor ho kha aneo aneo a ikoi u ahi. Tu en leu chun, pastor te hi quarter lenpi eisakpeh u, nasep ding, ichena lam lam a doisakna le kichang tai. Zia dinga chun, nungah fel tak tak thagau in alo dim ho hi ala pauchap un lou. Ahinla, hoitak in ala pauchap un, ala chokboi di lam hilou in. Chokboi lou hi la, program phatecha isem diu a o. Hichule, ka gen got a pon a hung lut jut a poimo khat hi nai. Ka hun gen kha. Tua ka training nauva, senior pastor khat in a pension ta, Reverend Vanlaljuata Vaiphei ka ti, Vaiphei pau chu bang ahile, lou Pathen a matcha. Vaiphei te hi i hat po, i thulim po to chu i kam pot kit ta ki. Pathen jal a, Zelabu a, Mizo la a, akisa Pathen matcha tam penpen hile Pu Rokung in aphu kai. Pu Rokung ahile Vaiphei ahi. Kangvai haosa te hi toh kinai cha hi. Achapa pa kha moderator hi, Pu Thangdela kha, mo Reverend Thangdela kha. Ahung, ei lut til lai ding kha na ngai. Chule, phatak cha panga, taima tak a kijil peina na chu eimi hi, athem lou le kium lou, ahat lou le kium lou ti hi. Tunin, i maicham thum a kai ka gen nom e. Eiho chu ko le kipha lou, koima le bang le kiha lou ti kha i gen kit ngai tak lou diu ahi. I kijil u ahile, Pathen in midang jouse chunglam a eikoi tou thei nalai ti hemil poi tiu. Hijeh a chun, Pathen in amel gol mel pu nei sem a, ama chitna le pilna le lemgotna kikoppi a, athilhitheina mangcha dinga, achapa thisan in eitan a, i gitlouna le i themlouna, i ditlouna cheng cheng aman Calvary a po, ama dikna le thiangthouna le phatna jouse eipe, a Lhagao Thiangtho in eichenchil a, eipui kai ti hemil poi tiu. Hijeh a chun, lungthim a, kei bangma kahi poi ti ahung phat phat le chu Satan matcha kahi ti het diu. Kei Pathen cha, bangkim ama doidan semdoh dinga, eigot a, eitel, eitatdoh kahi ti hi. I haosapu le semang te ho le, upa te ho, khanglai te ho, minu mipa jouse alen aneo te khan i lungthim un koi ding ti tiuvin. Bang agen a solchah Paul in Ephesa bung 4-na khan, thuphalou himhim la kamsung un pot kin ti kha. Tua Reverend Vanlaljuata, Vaiphei, pension ta, hile lel tu hile Pathen a matcha jing, Mizoram a um pa hin. Akilatna kum thak a hung gen chu. Tukum chu Lalpa a dinga kahinna pumpi hi thuphalou mong mong ngaito lou le gen lou dinga kilan kahi. Jeh hi i damsung jouse uva i bon uva dinga poimo ahi. Tule Lamka lam i kihal jap jeng u kha thuphalou kigen ji ding te. Thil phalou um kha gen son lon thip bek in um cheh len chu kinakna khom lou da chu mo. Chu hikin khosung hitale, gamsung hile, namsung hitale, Lalpan mopohna eipeh te ho khat taima tah le gunchu takin, kochom lama hihen lang, khosung lama hihen lang, youth club a hihen lang, abel a, agam kahi jeng tale le, jo jouse kha taima tah le gunchu takin pang cheh diu ti kahin chil nom a, la sak le ithem u, lam le ithem u, dan le la le, la hin eihoupina hi anom mama dan a eisakpi thei pon a, athu kha Pathen gel leu chun, tuni tah kasak sungin kamithi nei chum chu, chu kipana in alung le dei. Tholom dolna la sa kau chu. Alam le kaum poi. Hile le thagau in jila kha mat ahi ai. Ale, hilam chu poimo. Amaicham lam hi ichai tak le chai theng nom a. Chun, kagen gen na ahung bang khat chu, thagau thilpeh hi achu, chi da hi, Christa Jesu kha kochomte foundation le hi, aluchang le hi. Nang le kei chu, asam le la hithei, amit le la hithei, anakhang le, anak le, khut le keng le la hithei. Akhoi pen em le hepoi, imu lou, itumpi sung lam a pang le la hi maithei. Hile le tunia, Leilon Songtun haosapu le insung mi le semang te ho, chule kochom lam a puitu te ho jousen, Jesu taksa bak ihi nau hi ngaikhom hitiuvin. Tun le ikhut chan in abol thei kha, ikhut men bol mo hile chu, ikhutpi in abol thei kha, adang in bol thei lou chu. Egol a kha, akigol a ibol khom ding Lalpan eikoipeh um nan. Hile le, thagau in na ahung sep a, hetsakna sep ding le bol ding eipeh tah le, ibol thei dan kha kibang lou. Eima ngaidan toh kibang lou jeh a genset kha la bol ngai lou ding. Lalpa keng a itut diu, phatah cha thagau ga asohna ding u ipaochap peh diu. Mo. Abol thei ten le thagau thilpeh chang a, lim ding a, pao het lou te ho ni tampi, ian ngol kha. Tunia Pathen thu neocha imat lou kha kai le, thagau nasepna kha che mang in. Hijeh a chun unau te ho, thagau nasep hi ache jing na ding a chun, Pathen thu hi athen le adik go tah a ihinna avop det a, imat jing kha poimo pen ahi ti hi kavak gen be nom nalai a. Maicham hi i Bible a hin mun tamtah a imu. Leviticus lam hi ahile, maicham mei chu amit lou ding ahi, ti ahi. Genesis khan ahile, bung 12na khan, ipu Abraham in Lalpan akoudoh joh ahin, 12 sung jeng jeng ahin le, nivei lam hi maicham abolna thu ala taklang a. Maicham ti umje tak chu Pathen toh kihou, Pathen toh kipol, Pathen kenga imamo te cheng cheng le ihinna jouse, aman adoidan a eipui dinga kipedoh. Mo? Aman eihoupina kha lakit a ama tidan a hinkho mang ding tile. Maicham tunia jeh isem pen u, tu ihun pohkhom u hi, aloupi kipak mama jeng a. Tun le, kabil lui thingtang lam, kabil gal lang khat a kha, gamvak lai in, atu chom a, apupa, apunou khat kha, sakhi ate kap le kichai der, kava gal u. I meithal te ho kha le, Pathen in eiumpi lou ahile, mo, mi thana hi kimang tam ta. Chule ilut tilou khan, nilai beigol thupi a khan, gamvak lou ding, meithal mat tak lou ding kha hagen tena. Tu sun an hagen leng chu. Lama loi po hi, asol thim tau ve. Hagen hi nau mo. Ilam te kha le kei, kau lum na sot thim tau ka te ho. Thagau kha, igen nom kha dim let jeng thim ahile. Kagen got. Kahung dimdoh ahile, ahung phul jeng a kon gen gen jeng kha ta. Ingai thim un lo. Kisual thim kitiuvin. Meithal jeng hile sa phatecha hon kap u, ime le chu tui mama na. Mi ahon kap ngei ngei u le chu, na ta na jeng e. Kabil ngei ngei, nunpi a khan le, gamvak na hung kikap u avang u pha, ahung dam kit bon u amau chu, dam talou hi, bang a them. ei kouchom la ka le alam tai. Ala, je tak tang an chom nai pui mo. Pathen umpi ngai chan nau ahi. Pathen Lhagao in ahin pui a. Tunin apoimo na i manga, maljolna poimo i manga mo. Chule, gari le o, nisin ahi, COVID-19 a thi sang accident a thi tam jing. Mogin a thu i gen, phulip si po mo COVID hi. COVID a thi sang an, a le tam ta in gari neo gari len accident a thi. India gam sunga le khovel mun tin a. Lalpan, je tobang laka chu, tunia, ei khomite ho mo, ei ven hi man tam talu ahi. Chule, a keng thum nei. Pathen thu hung sim thang ka. Pathen thu ngaitha jom hitiu. O Lalpa, letna le thilhitheina, loupina, jona le lalna jouse chu nanga ahi. Vana thil um jouse le leia thil um jouse hile nanga ahiu. O Lalpa, lenggam jouse nanga ahiuva, thil jouse chunga sangpena choisan nahi. Haosakna le jaumna nangma kipat ahin, bangkim chungin vai lahom hi. Lakhut a thilhitheina le hatna aumin, lakhut in mi jouse letna le hatna lape thei hi. Tuhin ka Pathen u, nakeng a kipak thugen in, namin loupi tak chu kachoihoi u ahi, ati. Himaleh le kei hi ko kahi, kamipite hile bang ahiuva, jegu tuka kiphalna toh thilpeh hun pe jeng thei kahiuvem? Bangkim hi nangma kipat hung pot ngen ahin, nanga mama chu kahun peh kit u ahijoi. Jeh hi David huna, David lenggam a mipite ho kiphal taka Lalpa a dinga ala kilat nau David in ala jihdoh chu ahi. Hibana chun, maicham unaute ho, tukal sea kalungthim hong chu Samuel khatna bung 15 khan Leng Saul in maicham asem kha ihet chet a. Jeh hi thukal jeh phatechan gel hiti unaute ho. Pathen in ajolnei athempu Samuel mangin Leng Saul kenga khan melmate Amalekite te ho vathat chimit a, anei alam jouseu ganchate le hung that malama hung kit dingin thu ape. Male Leng Saul khan maicham alat ding, ganthao penpen le hoi penpen te ho toh lengpa kha hingin ahung pui ta. Ama kha thil phatak bol in akingai a, male Pathen thu amat lou ziakin bang hung tung ta em? Kithoina asangin thumatna kadoi joi, ati. Tunia i maicham u ihetmil lou diu chu nu le pate, pi le pu le nao, atek akhang alen aneuvin. I kho maicham u hi Pathen thumang dinga, la lungsung le ka lungsunga Lalpa Jesu hukdampa dinga inei, Lhagao Thiangtho inei puina hin, ama thumang jing kahi na em? Bang agen em? Tunin Pathen thu la mat talou ziakin la leng hina atop tai, ati kisik mama kaphut u ti. Jolnei Samuel kenga tu apon nasan loi keh khel in apang. Pathen in agen tah kha kisang tapon. Alalna abei ta. Boi takin a insung aum ngal e. Hijeh chun unaute ho, Pathen cha hi nunga, Pathen doigol hinkho imat nunga hin le dan a kagen, Satan in nisin sakei bak nei a nek thei ding kitum a thepgol in alang alang a hin thep pai ding ho la um jing ahi. Male kidouna chu Lalpa ahi, jona le Lalpa ahi. Joutu Lalpa Jesu, nangma cheng ta, keima chen ziakin. Hallelujah, tunin thepna, Satan nasep jou jel dinga Lalpa neipui ding ziakin, Pathen chu loupina chang tahen la. Jeh chu kikoppi jing a, nisin a i hinnau Lalpa pumtah dinga kilan jing dingin Lalpan eimalsom chet hen lang. Chule sermon lam hitalou na thu i vang ngaito ding u kon sim thang nop chu Joshua bung 1-na chang kilak tak i het chet sa hi. Pathen thu ngaithai tiu. Ka song Mosi in dan thu ahung pek dungjuia um dingin hatah le hangsan takin um phot mai in. La chena taphot a la lamjan jing theina dingin, la changlam a hem le la veilam a hem in petmang him him kin, asunga kijih dungjuia chingthei taka la bol theina dingin athute chu asun ajan in ngaito sek in. Jeh phat chule la lampi lamjang intin lolhing ding la hi ngal a. Unau, akipana Lalpa dan hi asun ajan a ngaito sek te chu tuilong kenga thing kipu, thing kek, ahun sina ga, adu le vui ngailou, gol hi intin athilbol jouse lamjang ding ahi. Pathen doidan i bol tak u le boina i nen tom ma le unaute ho, boina kiking jel ding ahi. Hijeh chun i Bible a mitheng cheh tate ho le Job, midik, Pathen in la dik a koi pa, haksatna tuh tam pen. Lalpa doidan bolnan haksatna tam tah nei jui ti hi hemil poi tiu. Chun Paul in agen a, la nek un le, la don un le, la thilhi jouse hi Pathen loupina ding bep in hita un. Tuni hin i maicham u sem u le, chule i thil neiteu le, tuni hin pok theilou, hung a vul gan, cha sil hitan la bong le loi, vokcha, akcha, uicha le adang dang te ho le Lalpan aumpi a eiven ding hi angai ahi. Hijeh chun dan le la le sakhom nom ding kagen nom tam le le hun suchom tang katin. Apoimo pen chu Pathen ginui, Pathen hing le dik le thengtho ahi. Bible a pumpin baihat lou le ne, ama dikna le thengthouna ginumna hi kikoppi ta dinga, amani diklouna le thenlouna cheng cheng u Jesun Calvary jopi ka nisin kipak thugen. Chule nisin a Lalpa Jesun pauchap ding eihilna, lalbengna le eiti hi phatah chan ngaito jing hitiu. I thugen u hi nisin in nau imat jing u ngai hi. Ka Pau vana mi lamin jamin Pathen jao taka hinkho mang ding. La gam hung tung hen, koi taka la lungsung le ka lungsung a Pathen gam nisin a tung jing u ngai a. Mo. Hichun unaute ho, ka chunga thil hikhel te ka ngaidam sek bol in ati. Pauchap a gong kha, i laka nupi khat in ahung gen chu loupi kasa. Thagau in ahin pol a. Avel vel kigen kha gen ati ahile ka gen thei tapon. Ka pauchap ahile, nang la ju gen gen jing ti hung kin phat in mitthi le naptui toh Lalpa ang ka kipek lut a. Thupha ka choi phat in abon in phat in ka gen jou thei tai. Thepna eipui lut kin ti. Thep a um jing jing kai ti kha hei ti kin. Pathen loupina dinga, Lalpa toh kiton a, Jesu toh i kitonna ka le khovel an lau dam poi. Tuma kong khan le ka gen a, ngaitha lou te ne jing ding a topna taka chun lau ding khat a um a. Pathen doilou dan, adik lou le atheng lou, afel lou, bolkhak ding le gelkhak ding chau lau hitin u. Adang mong mong lau lou hi damna ahi. Hichun Thupil bung 1 chang 33 a khan bang gen em? Tin agen a. Thupil bung 1 chang 33 ahin. Ko hilele, ka thuhilna jui tapou chu bit takin um intin u, thil phalou hung tung ding lau louvin, mu takin um hithit tan o, ati. Achaina dingin bung 3 chang 9 a hin tuni i thil u. La gou thil neite le ga masate jousen Lalpa choihoi in. Tichun la buin te hung dimlet intin, la uain sukna khuk te hung dimlet in a. Lalpan athutheng i sim tah te ho jouse i chan cheh uva ding in eimaljol peh tahen lang. Tuhin, maicham latna le ineina ding ahi unaote ho. Ding chet hitin u, Lalpa ma kunin, eima lungthim chet kilanin, keiman agin pauchamna hon nei ding kahi. Ding hitiuvin mipi umna mun chet un, ading thei chanin Pathen jana in, lunggil takin mitsingin Lalpa be tiuvin, unaote ho, kum cheta Lalpa doilou dan ingaito khak pal, ibol pal, ihi pal um le le, tuhin ngaidam dingin Lalpan eingak jiu. Igilou thupha ichoi chun igilou ngaidam ding le siltheng dingin Lalpa Jesun eingak jing cheta. Lunggil taka thupha choiya, thupha lou te ho ngaito talou le, gen talou le, bol talou dinga ihinnau le Lalpa maljolna ikol teu landoh dingin Lalpan eimaljol tahen lang. Mitsing chet jing hitiu. Naupang te ho kha, je lama hung chu khom dingin hung un la. Hung chu khom, hung chu khom. Pharakin lam nga un la, lam it la sin diu. Hung un la ding thei thei la ding in la tiu na. Boi ding a, ding a, tangval ding a. Pharakin la ding chet diu. Hung, hung. Anai diu le gamla diu um te le hung tai khom, hung tai khom. Pharakin ding un la boi lam hi lon na diu. O, lam it u sin un la. Anu kha ni ki bol si di lo. Zillai, simlai ho. Hung, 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 hung. Le ang lam nai ta. Nang? Hei, leng ulan. Nang hung ding tu ba lang. Nang, nang, kita. Nang, nang. Kaya. Telu ta. Kin tau mo. Le Lalpa man kunin lunggil takin dan ka gen thei ni tu naupang te hon le. Naupang te gol a lungthim u theng lou ahi chun van gam lut lou ding le te Lalpan naupang neo se, ahinna thisan a eitan a ama taksang jouse kha ama kinga kum a van gam um diu. O, lami tu sing che tau le. Lunggil tah in pauchap hitiu. Tuhin, leilon, sungtun, khosung, pu le sungkun te le simang te, khomipi, alen aneo, ate kakhang, Pa, maljol in hun veng hen la, Lalpa namel vak hun latsah jingin, la chungun jan hen, Lalpan la lam u hun nga jing hen la, thamonna hun pe jing tahen. Amen. Pauchap jom ti. Maljolna tinchengna, Pathen hing le dik le thengtho, biktah le beltah, Abba, Pa ti kou thei dinga leilon sungtun, kum tamtah cheta, kapu kapa te hon jitang, nangma henai louvin, nangman la lampi. Khua la sat u, akhang akhang che tou jelin, tu khanga, Lalpa nangin khanglai te ho kinga thu gen, minu mipa te kinga thu gen, chule, Haosapu Pu Jangchun le sungkun te ho kiphal taka anei agou te ho le mipi te toh nangma doidan geldona le sepdona dinga itcha louva te ho le ipuikhom. Lalpa, tuni hun a hin, zia tak a khomipi te hon le, kar ji le hun khop tak a um a, van ahi, Bolero ahi, auto, chun two wheeler, four wheeler, chule, tunin, chainsaw ahi, meithal ahi, buanna, khol te ho, cycle te ho le, heicha hi, chempong te ho le, thil dang dang a min u ka vak sap thei lou u. Zia tak a hung kichoi khom le, choi khom lou, in lam a um te, hung a vul gancha, ui le ak te, vokcha te, bong te le sil te ho, loi te ho, Lalpa kiningting tak a tuni a, nangman la maljolna toh la veng bit a, kisukkhap theina jouse lah a le la veng a tuni teng a, chanpal a, meithal a thi le um louvin, e ban a chun gari a le kisukha boise um lou a, tuni teng a, nangman la veng a la pui ziakin loupina choina nangma kon pe u ahi. Lalpa, tuni hun a hin, nang zillai te ho, naupang neocha cha se le pha le he nailou hung dingdoh te le, alen deu ta te ho, high school kai lai te, college kai lai te ho, Lalpa, nangma lau dan thim. O, tuni hin, chitna bukim, pilna bukim, Leng Solomon petu khan, zia tak a ding te ho jouse a ding le kiningting tak a lei koipeh ziakin la min loupi kon choi ui. A lungthim thagau mit u le na khang te ho, Lalpa hun hon pe kin la. A jilna te ho hi, la loupina pundona ding a hechena thim tak a panna ding la gotpeh te ho, phatah cha chang jou chet dingin, amau pui a maljol din la maljolna kan dotpeh ahi. Chule tunin ka la ko pang thei lou, Delhi lam hita hen lang, foreign lam a um hita hen lang, chule duty boi, government nasepna nei, Lalpa sepai hita le, police hita hen lang, lagen la oya hita le, le apan jouse a nangma kiang la um jing ziakin la min loupi kon choi ui. Nangma lau dan thim a, a sepna mun le umna mun u, ginglou te ho kiang a nangma hepina pung jel dingin la thagau a lu ding amau pui din la maljolna kan don ahi. Lalpa, tuni a ka che khomna a pat a pan a puitu le la pangna la ka sak tak teu, ka ngaithak tak teu, thu haosapu le haosapi a pan le dang dang in ka ngaithak tak u. La doilou dan ka gen khak pan, kei jeng in lam chu nei ngaidam a ka lungthim u pan in nei thilna um pe kin la. La thu toh kitoh ka gen doh sun sun u hi, hechena vop det a nisin a, nangma thu mang jing chet dingin, a tek a khang, a len a neo, tuni a zia tak a hung ding thei le ding thei lou jouse te ho, la maljolna buting tak a nangman maljol a pui jel dingin la maljolna kan don ahi. Tuhin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Thiangtho Pathen bangkim hithei, venna, umpina, thamonna le maljolna doi um tak, leilon songtun tang a, mipite ho le, ganchate ho le, vannei jouse u chunga hin tu le kumkho in, a thilhitheina pui le vukin um jing tahen. Amen. Ale, ka kipa hi chan in ka um jong in ka. I chut tum nauvin, i kit hitin, maicham, Pastor pan ei nei chai peh ta. Program aban che hitin. Program hi haosate phalna in program hi takmun a Council Chairman pu toh, neokhat dan lam hiuvin vak sang ding kati uva, hichu ei phalpeh un lang. Tu hi kipak thugenna. Ahi, jeh joh hile hun khah le an nek pauchap akiti. Jeh hi dan lam deu le an nek le hun, an nek pauchapna hi dan lam deu le lenkhomna kichai jo lam le bol hitin. Program, maicham program khana hi khatvei kinei hen la. Jeh joh chule nute hon le bu ga kihon in tin, aum thei cheng cheng chu tak hin Pathen choihoina la, lenkhom la, sakhom dingin, kisingsa dingin, ikihetsah u hen la. Tuni maicham program khakna einei peh dingin, Upa Siklam in einei peh ding ahi. Dan lam deu le igen gol in lenkhom bol hitin, jo le an neh phat ahi hon le Upa Pahen in an neh pauchapna chu einei peh kit ding ahi. Tuhin pak thugenna Pa Haojang ama hon lo dingin kou tau ahi. Kipa um kasam mama jengin. Hijong jan hi kalup pet le kadam in, jan lang le kadam mon. Tuni jong kijao thei lou dam ti hi kalung gel hem chan hi namin. Ahin Pathen damna eipen. Tarik 1 jan jong chu jan hi kidam lon, jan nilhah chu nilhah thusei ding kihin. Kajao thei lou dam kati le Pathen in damna eipen. Kum 2021 kum, kum mul in hilai mun a maicham nasem uvin, pastor seipon, taona nanei in. Ken kasumil thei pon. Khodang vengdang gamdang boi hen lang lungkham jongle, eiho khosung boi le la i um u hi, i maicham sem ji u ahi kati ahi. Nikho chapang khat cha school kai leu, ahivang eiho kho school kai kai jeng. Nikho hung kikhom talou, hung kikhom khom jeng. Government seidan chu hile, japi kikhop khomna a kona hi thil phalouna tamtah sohda sei ahin. Amavang Pathen lungsetna chang uvin eiho khosung le veng sunga imacha boina umlouvin. Hitobang Covid natna jong khatcha na umlouvin, um uvin. Athi mang jong umpouvin, vangset. Lungkhamang pun eidalhah uvin, ahivangin, eidalhah vang, vangphat um kasah chu. Midang thina manna kiup theilou, program che theilou, eiho khosunga vang program phatcha che a. Kavetna le, khosunga maicham phatcha isem diu ahi, hitobang boina ho jouse Pathen in eikhen u ti kagel lou ahi. Hin maicham hi, akigel na in kigel kho in. Tarik 4 a kigong chu tarik 3 in, inpi pun lunggel nei dungjui in, kihoukhomna kinei in akijeh lhan tunin tabang. Thil ho jouse lolhinna eipeh Pathen thangvah in umhen lang. Pen tah in tuni khoa i pastor pa jong hichun eidalha tauvin. Pastor thah pa jong hichun, lungleng tah a ka um lai un, pastor pa, Pastor Khupneithang in, jani khon aga kihetu uvin. Tuni kin ho jouse, en lang insung ama, kin na dong tam jongle. Gelkhoh tah tuni a, hitobang khosung maicham semna aman program ho lolhing tah a ihung nganpeh jeh un ama chunga in kipa thu kaphong in, in khodamna pen lang, insung vang puhna malsomna Pathen pe jing tahen. Ani channa in, Leilon Songtun khosung haosapu, i gamsung hi Canaan gam tabang kahisah ahi. Tui le jong kivah lou, thing jong kivah lou, mi jong kidam thei ahi. Alam khat a athi mang khat chom ta jongle, atamjo hi gamsung phat jeh a hi damna kinei ahi. Hiche gamsung Pathen phatthei boh jeh in haosapu jong, ama jong adam jing in tuni khon jong, hitobang kin ho gondoh theina le geldoh theina Pathen apeh a konin, gancha ho jong hin aman ahin podoh in, hitobanga thil man tamtah, chao thua le kichu jou lou ding ahin, aman ahin phaldoh a, hitobang kin ho lolhing tah a, khosung dam theina ding, kho le veng dam theina ding, kilungsetna chamna hinkho iman uva, vangphatna malsomna chan thei diuva, gan thisan suna dinga aman hitobang gan pum ho khat jong, bong khat jong ahin tohdoh jeh in Pathen, agam neisa jong phatthei boh hen lang, ama insung jong phatthei boh hen lang, damsot jong vang tauhen, ti hi amaho chunga kipa thu kaphong in ahi. Athum channa in, tuni khosunga um, khosung mi ho jouse, Tuni hin jing nikho kibol den lang tunia vahdoh ding tamtah um mai thei ahitan. Christmas imangcha uvin, tijouvin, kum thah imang kit uvin. Tuni nikho iga jop pai uva, kimdeh ma im thei uvi, hilai muna hung jao thu kei thei jeh uvin, mipi ho jouse chung kipa thu ga phong in ahi. Achaina in, tuni a dinga genthei hahsat eithohpiu, phacha ho. Christmas a pat a jong din jilla kai thei louva, mipi le arja a, lunggim a, sun le jan a boi ho jong. Tuni kho gei jong eiboipi kit uvin, kisei dungjui in amahon boi le eipanpi uvin. Tuna kin ho jouse ho, amaho jal a lou le ti, amaho jong kipa thu ga phong in ahi. Achaina in jong ga hou, phat sao in, jam phat ga houlim nom in. Tarik 1 jingkah chun kalunga hung kilang khat, Bible chang khat amin, kavetna ahile, Ephesi bung 4 sunga ho. Vo imumil khangin, athila konin thoudoh in, chuteng Christa nangma nasalvah ding ahi. Hijeh chun itin nachon em ching thei un. Mingol ho banga chon lou, miching ho bangin chon in, tulai nikho phatlou in, phat kigel tah a kichon, nati kagel doh le, kahinkho jong sot lou ding tam ding kakigel doh in. Hijeh in kum thah pat a hi chingthei tah hinkho man ding hi ken jong kakigel lhahna khat aum in ahi. Hijeh chun Ephesi lekhabu, o imumil khangin nati kavetna le, a imumil tabang a hi Pathen thu a um kadinmun kavetna le, a imumil tabang kana hitan. Hijeh chun khangin lang chingthei in, athila konin thoudoh in ti hi, thoudoh angai tai kati ahi. Hijeh chun kei jong kadinmun a kona kavetna le, thoudoh a, hinkho kisem phat angai tan. Hinkho jong sot lou ding hita jeh in, chomcha hin sunga hi, chingthei tah hinkho man ding hi, ken jong kakigel doh in. Hijeh chun, khosung mi ho jouse jong, houin kai anom in, Pathen thu a lhagao thu a lungmonpi um tahtah jong lhagao lama kipana lei tamtah um tan. Hijeh chun thanopna um in, la isah jongle, akipah thanom atam in, chuho ingaito le, Pathen gam hung lhung kah a, leiset, hiche khosung leng sunga hin, Pathen a ding hinkho phatah in mang utin, lung kitoh tah in chamna in hinkho mang utin, kilungtup, ahilou le kilungtup mo, kimuda umlouvin, kho khat le veng khat hina va, haosapu tabang a tuni a kan thisan suh a maicham isem bang uva hi, chamdel a hinkho uva Pathen lam a pan la diuvin, achaina kati, kasei in tin, Pastor pa loi pa jong hi, ama um thei jongle, an lhompi pa jong hi kipa um in, houbung upa ho chunga jong kipana sangtah kaphong in, chule, kin thil kibol ho jouse, mipi ho, kilungtoh lou va le, imacha chan kin thei lou ahi. Hichun haosa pan gong hen lang, ipi ngaito le tunin mipi ho hi, sei ngai louvin, idei dei ta sei ta le hen, lolhing thei lou ahi. Hichun ikisei ngai na, kilungkhat na jal louva, itobang kin ho toh lha thei jeh un, mipi ho jouse chunga kipana avel kaphong in, keima phat tan tante. Kipa thugenna, Pa Haojang, haosa lam a pat in. Eigen chik ta, kipa um a. Gen be nap ding le aumpoi, ikipak cheh u. Tuhin hun khakna nei ta hitiuvin. Pathen choihoina la, ipin la khat sakhom hitiuvin. Isak jojo le Upa Siklam in hun khakna eineipi ding ahi. Jesu, hintin, 352. KLB number 352. O Lalpa chungnungpen kapak mama hi ti chu. Lengin ding hitin. Sakhom hitin, isak jojo le Upa Pun, taosanna eineipi ding ahi. Ahile, mipi ding hitiu le. Pathen hin le bangkim hithei le e. Genthei te, sot le vai te kilom. Naochaga, genthei te Lalpa le Pathen. Mipi ding jing hitin u, ka pauchap ma in cheng khat cheng ni ka vak gen nom um a. Jeh kha, tu jingkah a chun Bill Committee standing a um a. Jeh umna chun jing nitah khu le Pathen in damna pha eipeh u ahile, farewell. Fanta Pastor Hesei te insung thakdohna farewell program um ding ahi. Jeh ka vak genna nomsan pen tah chu ahile, nupite khan kum vaihomna hi jing nitah hile, kimang le ti kha angaidan u kha ka hethem a. Jeh kha i chon thei le chon hitin u. Hun le phat te ho, nikho te ho hi a tai talou. Midang a vak bol ding chu, bill lam chu ahun lemchang um thei pou. Hijeh a chun jing nitah khu le farewell program kha um ding ahi. Ei kou chom le ta thei pen a, Pathen damna pha eipeh u ahile, i che thei che ding u ti kha, i kisimsah ding u kha, ka vak pon masat e. Ale pauchapna nei tu le. Vana um, ka hinnau le ka damnau, ka mau eipuitu, ka Lal le ka Pathen u. Na lungsetna ziakin, na chaten ka program semte ho, Lalpa, khomaicham ka semte ho, program ka gonggal te ho chu, mihing a dingin gonggalna ahin, lolhinna chu Lalpa ahi ti Bible a ka mu gol un, ka gonggalna te ho, nangman lei panpi uva. Tuni atak lei sosah o, ka program te ho nangin abul lei panpi uva, atop tenga lei matpi jeh un ka kipah ui, na kengin kipah thu kahung gen u ahi. Ka Lal le ka Pathen u Lalpa, program ka mat sung u hin Lalpa, mihing ka hiuva, gen khel, sah khel, hi khel te um thei a. Jeh a chom khau chun ei thup lou, ei ngaidam ding un le, na ngaidamna kahung don u ahi. Ka Lal le ka Pathen, gen doh sah doh te ho, nangma loupina dinga khomaicham ka sem te ho, Pastor mangcha a, Lalpa, na hung gen doh sah te ho, malsomna ka gam le ka tang u le khosung in ka nei theina ding u, ahung gen doh te ho chu, nangin athah tah a hung malsom a, Lalpa, tu sanga hoijo phajo kum 2022 te ho hi, dam kum te, phat kum te, hat kum te, na chaten ka nei theina ding un athah tah a hung malsom dingin le, na malsomna avel in kahung don kit u ahi. Kum 2023 tenga kipah thu nangma kenga gen kit thei dingin, nangin ka mau eipui dingin le na panpina ka don kit ahi, na mapuina. Jouse chu, ka gen khel nau ei ngaidam un la, ka hi khel nau ei ngaidam un la, gen khau sum te ho chu nangma loupina na chan a, na chaten tahsa le thagau malsomna ka chan theina ding un. Ka pauchapna mol tah mai ei sanpeh dingin ka Lalpau Jesu minin kahung don u ahi. Report khat vak peng ka e. Tulai hi election um jing lai a, police station a kipat thal akichom jing lai a, i khosung a hin thal jijat pi um nalai a. Jeh hi smartphone choi ho khan lungset takin DC lam tung thei dinga group in thot dai tiuvin, eima khosung WhatsApp group in kithot hitiuvin, midang group in vang thot son poi tiu ti chu request naupang ho ka bol ahi. Tu hin, bu, insung a khat khat che hitiuvin, bu ga kihon hitiuvin, ko ko i sol ding ham ti chu. Insung chet in vaihom hitiuvin mo. Tua hin adang se khanglai ho kha, in lam che talouvin. Tua hin lengkhom pan ngal leu hen mo. Lamkon le bol hitiuvin. Tua hi nisa tum ma in nop tak chan lengkhom, bol khom leu hen kipa um in e.